Hello guys, phung kaham, norok jotono haino hai lamsogo ani vlog o. Tak phungo se aswk satung kwpra bo se current se kwrwi naila aswk khe tung khwlamani pura mwkhang twi kolom twi chorwi mani mar wngwi tongo. Satung kwpra ekdom hinkhe ayang mwnai hinkhe miya ni simi, miya hor ni simi tini phung bai ako bai ekdom khwna thangnani bagwi khwna to bini thanani date kwlaio 26 hinkhe oste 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 manwi pokya twi khwlainai bo miya ni simi wngkha. Tamhinai bini manwi no packing khai tongo, hwnkhe baksa ri rok hinkhe to tini sujak, swk satung kwpra bo bisi lernani, bisi rannani ler glak, datin ranano, hinkhe bed cover rok, kobong cover rok bini jeta nangkukmani oborok sujak tabuk hinkhe ama sui rwbaikha, hinkhe horo hinkhe bo pura packing khai bisinai thangnani bagwi ready ekdom. Date phairwk phairwk, date ganarwk ganarwk hinkhe bo thana muchungjakya wng tong se twi rai khini. Tei wngkha amtwi hin sai tongo, mas kaisa phaimani se sapta kaisa tongma hai se ma tongkho. Obo se buphuru jani mas kai thangkha hinwi. Hinkhe bo to 27 da 28 o phaio thangnai wngkoni July ni ta. Hwnkhe tabuk July no mane khe pogwi thang ang tabuk tamo mas choli tong tongari. June ni 27 no phaio bo, hwnkhe wngkha 28 to sokpaikha ta. Hwnkhe tabuk July ni 27, 26 o thanai bo. Phaiphuru hwnkhe to bus bai se phaio bo, pura swmai tang phaikhe bo bus bai tei thap thangliya pho phailiya hinwi bo gari kaimiya bwla haini bagwi. Hwnkhe tabuk thangphuru hwnkhe flight bai thana naio. Babu bo phaiphuru hwnkhe train bai phaio, thangphuru hwnkhe flight bai thango. Hwnkhe bobo amtwino tabuk hwnkhe bo flight bai thangmani pore tei waisa phaiphinai, October hai khe November, December hai rogo phaiphinai exam paiwi. Hwnkhe aphuru khe dol baksa train bai jodi phainani hinwi salaikha hwnkhe train bai waisa phainai hwnwi sati rw ta. Hwnkhe bo bang haini bwla gari kaimiya. Hwnkhe tinini vlog ani puilani simi paithak jora tei norok logi rwi ano choyawi nai tongdi. Iko yango hwnkhe buma bwsa ani nail polish khogwi phulwi tonglaio. Ang ayang bairanda vlog swnamwi tongsani borok khe yango. Iko nail polish pairna bagwi ani debra yagra naituklai phulwi tonglaio. Ose purse ang phulwi rwmani amano debra yagra. O aphuru yagra phulya debra phulo hwnkhe tei yakung duita phulwi rwmani. Hwnkhe iko borok hai phulwi tonglaio. Iko obo bo haino yasko kolok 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 khai tirwi nail polish hap dorok kwbang. Puspa nai kha. Yang le rang puisa kwrwi ja paimaya. Kun mote kaisa pai tumano swkang town thangphuru somoi mansa sa khwnwi. Tabuk hwnkhe phungni mai chalaigena chwng, hwnkhe mui tamo songkha hwnkhe yango miya horni loti baja, hwnkhe yango tak phungo ama gangla bwlai baja sermani obo ang thokjakya do. Khajago ang chaimaya gangla bwlaino, go bwthai hwnkhe thokjago bwlai hwnkhe khajago. Hwnkhe yango tongo chichiri bwtwi, o chichiri bwtwi hwnkhe miya sarigo ang loti saikhe mwnai bai mathiya, kheto o chichiri kholwi naharmani, obono tak phungo bwtwi khlai rwkha. Hwnkhe mai chai bigina tabuk, mai chabai malainai haino hai. Guys, miyani hai ang haino hai diporo thujago ka tini. Tini hwnkhe mar kheno disturb wngsuka thunani, tamni bagwi hwnkhe current waisa thango, waisa phaio. Hwnkhe last o hwnkhe current voltage kom wng tongmani, last o khe current kisa voltage full phai rwui nai, kisa fan rok phai tika hwnkhe ba taibo aram nangjagwi nai ang mwktwi thangma khai siliya hwnkhe, tabuk hwnkhe bachakha, bachaui nai nokhla rok kisa phari rwbaikha, thaisingo watwi wana naima hai wng tongo hwnkhe tei current bo thangkha, hwnkhe nokbar aswk khe sipka, aswk khe sipka, omo se tabuk khe watwi se phailiya. Nokha simi se somwi tongsio, current khe kintu tak phano phaiya kho. Hwnkhe nokhla rok pharbaikha, guriui nokhla rok phari akunwi, wak bo pungwi tongo hwnkhe ba ang bo twi tukuya kho hwnkhe ba tukunani swkang hwnwi ang wak bo ada ri paikha, tabuk khe nilar bobo masa khabla. Hwnkhe ama song hwnkhe ayango Rabia Sardar bazar o thanglaio Sakapara. Hwnkhe tam mano hwnwi nai, mwnai tokhana thangnai hwnkhe ba bono kisa misa chari rohorano hwnwi nai tamo man naigirana bazar o hwnwi nai mwnai bai kwnwi no thanglaio borok. Hwnkhe khwna 7ta, 7:30 hai rogo nokhor lainai chwng airport o thangnani bagwi. Hwnkhe bini to 9ta ni flight hwnkhe ba aro checking meking o bahai rok khaina hwnkhe ba. Onek swkang than tongwino nangnai, sini to bisi to chaliya bwla haini bagwi gonta der gonta ni swkang rok sogwi tongwi kheba chao ta. Hwnkhe nana hwnkhe to thang paikha pikoto songni oro, bobo khwna dati na bachaui phaiya mwnai thanani hinwi nai. Hwnkhe chwng joto thangnai hinwi tongo, joto manwi kheno ama bo thangnai, hwnkhe ang to Agartala thangnai khwna, hwnkhe airport jora mwnai no tunwi nai khwna, ama hwnkhe kiphilwi phainai ta nogo, hwnkhe nana khe nogo wngnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ama song phaiya ko, hwnkhe ama song phaiya sani koyekta samung pai narwk siwano hinwi, tamni bagwi hwnkhe horo hwnkhe teibo samung pailaiya wngnai tai current bo phaiya. Hwnkhe current no miya to haino amtwi wngkha, current no naisingwi mamwi rok songjakya wngwi tongkha. Hwnkhe current phaiya tei phaiya tei mamwi rok songnani chenglaikha chwng, hwnkhe songte songte current bo phai rwkha, hwnkhe mui munkheno chalaikhe nom nokhorlaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe mairok songwi narwknai ang sal tongsani, tai tamo tai songjaknai tong, aborok ready khlai narwknai. Hwnkhe borok bazar ni phaikha hwnkhe tamo tubu nainai, erpore songnai. Tabuk borok phaiya sani obo kuphur kuphur no sai tonwi rwgwna, obo miya rwphaimani thakusu wngkha bung pukhirini ta. Borokni oro le erkha bwla kwbangma phalka borok. Hwnkhe sini oro hwnkhe aswk erya kho, hwnkhe mwnai to thokjago, obo to jotono thokjago sinong borok to. Kurma kwthwi de yong kurma. Hwnkhe obo ready khlai tongwna. Ayango phaikha ama song. Obo baja chanai. Sokpai baikha iko bazar ni. Lengjagwi phaijago kha iko, himwi phaijago kha bwla. A lama bo kisa misa chalo hwnkhe ba. Yakung dunukjak tong phaijago kha. Bisi himwi maya bo, bisi himkha hwnkhe no yakung dunukma barijago tabuk. Agini hai aswk soi mwtai rok swnamwi rohormani ekdom pure wngliya ta. Yakung dunukjago. Tei khoroksa iko. Babu ai video call kok sai tong. 130 wngkha ba chakhala sa aro bwswk tong. Hwnkhe 2 kg 100 gram dam bwswk thangkha. Ekoi bwla sa hwnkhe kata khe bwswk choliba. Ekoi bwla. Kata le 1 kg ni dam se 200 hwnkhe. Asla nakha hwnkhe aro bwswk se wngkhamu 2 kg tongkhamu. Hwnkhe 270 hwnkhe ba chaya de ba. Chakha ta asta da twi phailai se. Oh. Abo khe tamsa. Obo khe tamsa hinwi singdi riyang khe obo se mwlang mwlang naharwi tongo. Dam kom no tabuk tok. Poultry chari rohornai bono poultry. Poultry tok. Video call kok sai tonglai ba bai. Tak da habo karwi phaikha. Doya mane hor wngkha ta 6ta baji kha wngkha ba. Sanja wngkha wngkha ba. Sama chaliya tani, swngmani chaliya ta. Gulap, gulap, naithok naithok wng tongkha. Oroni gulap hwnkhe filter bisingo kaisa doi sino filter hamya wng thangkha bwla. Hwnkhe oroni gulap khe buphang bo chikon te bubar bo kaisa kaisa no baro. Bwsap rok khe barya, kaisa buthubo dui tinta rok khe barya, tei kaisa hwnkhe dui tinta buthubo char pasta rok baro. Obo khe jotono single single bwkhwrwi nao. Amul Cool nwng nang oro no Amul Cool twi phaimani abo nokol jat original ya abo saiman tongo pura bwtwi bwtwi. Kasni botol amtwi hai sisi botol ni phano tabuk nokol wng thangbai khe o Amul Cool bo. Wngkha oro cool swima rok sudu se colour change wngjak hwnkha ba. Nokol, nokol. Nokol wngkha ta. Hai phano ang obo thokjago mar khaino. Patla si tabuk khe agi khe gono wngwi tongo thogo. Yango khe naidi moka gura kwran paimani. Hwnkhe chomkha bono chomwi nai taisa phwrankha satungo ekdom pura korong korong go cherum cherum khlainai chomwi nai bono kisa tamjani khlainai wngko mosdeng hai khe swnamwi nai din kolok khe chai manai jat khlainai wngko swnamwi talangna phungbo. Ayang o tongkha hwnkhe mai chai miya pho aro jagani mamwi songmani rok hostel o bwla. Hwnkhe obono mane omo haino same dogano paima cha phu packet khe phalo ta pickle hai khe. Hwnkhe obo hai khe no swnamwi twlangnai phu bo pai chamani salai hinwi nai obo yango swnam twlangnai phu ta. Guys, ang tini belai kheno lerjak, koitani simi ang saripangni simi mamwi songnani hapmani onek lerkha, tabuk bajiwi tongo 10ta, takphano mamwi songbaiya kho. Hwnkhe yango songwi tongo tok bahan mui, hwnkhe yango hwnkhe mwnai twlangnani bagwi tok bahan baja serwi tongo. Obono bo baja swnamnai, haiphano kisasa mosla rwui nai baja swnamjaknai obo hwnkhe. Hwnkhe tok bo pura masa asta paituk phabla, haini bagwi lerkha onek hor wngkha. Yango khe amani bagwi kangrong bwtwi. Oro hwnkhe wak bahan mosdeng. Hwnkhe oro hwnkhe sikamuk mosdeng baja. Yango tongo muya bai loti mui borok. Hwnkhe omo hwnkhe thoraiha baja. Thakusu chai thangdi hinwi mwnaino kholwi rohormani miya tini se chajak sio obo. Hwnkhe ama khe mai chai tongkha, chwng je tabuk songwi tongmani obo bini mui kun phano chajaknai kwrwi, bini mui hwnkhe eko phungni gangla bwlai baja tai kangrong berma bwtwi. Hwnkhe bini mui aswkno bo aswk bai chasinai, tai hwnkhe kaisa phano chai miya bo. Tabuk phano se mamwi bo munya kho, tabuk phano chai bo maya kho, hwnkhe dati bo thuinani nangnai, tamni hwnkhe dati bachana nangnai, 9tani flight hwnkhe onek dati bachaui nai ready rok wngna nangnai, chaui nwngwi nokhorwi onek swkang thang tongwina nangnai, tak phano se pai maya kho yang khe. Obo puja, obo pura baja cherum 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 khlainai talangna phubo. Hwnkhe tai borok swnam baikha, mosdeng, akran bai moso kwthwino haino wngko rwui nai, mixer o rwui nai. Wngko ta swnamwi talang ta kwran kwran jat. Hwnkhe tai wngko moka gura norokno ang phunukmani thaisingo mamwi songnani hapai phuru. Abono bo moso bai khe wngwi nai jotono mixer o rwui nai gura khlai nai talang paijak. Abono hwnkhe gura khlaiya, moso simi se wngwi nai gura khlai nai talango. Hwnkhe chwng 10ta baji kha tini, hwnkhe belai kheno hor wngwi tongkha. Para o ba hor no wngkha ta. Hwnkhe tak bo mai chaya kho chwng. Packing khlai tongo tabuk khe thangnani bagwi. Mane kheno khwna aswk manwi muitu manbai glak hwnwi nai tini no packing khlai tongo bo bini nangmani manwi. O kok tamsa. O to ani haisa. Oh. Ang manda. Anda tlang thanai tongkha ta. Ha? Ani mang chung tongo. Waisa? Buphuru haini tan rok chumsa. Aswk chalak nalya sa bini khe kwchkariya phu bag ni. Ani mang se chum tong phu. Hwnkhe ang kho koi ek dino abono chumjakya hai wngwi tongkha ta. Omo se bo mang se chum tong phu. Bwswk bangkha ba? Man tai jaga to narwk nangnai ni ko tei manwi tong hapna tong khu. Hoptam twlangsa. Kwtal da? Boroni kwtal mansa. O, aw aboni ta, aboni jaga narwk di hinsa ta. Obo kanani, kanwi thangna bagwi. Hwnkhe? Are chago, obo kholop glak dei, oro khe jaga kwrwi diba. Omo se huti phu, obo khe style ta yago twijaknai bag. Bapuri. Ni side bag rok dakha. Khwna khe bo dukhu wngjak ta khai mwnwi tongo bo. Mati abono jatir pot sawi nai khwna kabrwi phaijak wano thangnai o kabwi thangma hai khe. Hinkhe chwng tabukno mairok chaya konwi hapai laikha, mwkhang suwi akoi pura fresh khe phaikha, lengkha belaino sanjani simi mamwi songnani hapmani pura puri tabuk koita bajiwi tong, tak bajiwi tongo 11:30. Hinkhe tabuk khai pura ready khlaikha. Tamo hinai mwnai jeta talangnai hinmani aborok o baja khlaimani, abo hairok mosdeng swnammani, kwran kwran mosdeng obo hairok joto packing khlaikha. Hinkhe khwna hinkhe tai tongkho onek manwi no packing khlaijaknai. Hinkhe tabuk hinkhe koi ekta bini already uswkangni simi bo packing khlai tongmani, bini ri rok jate pokya tei bini je manwi tubumani rok oborok ta. Hinkhe tabuk taisa dawi tongo bo bini manwi rok thunani swkang. Hinkhe chwng to khwna datino ma bacha sinai, tamni hinkhe chwng gari sokpainai auto sajak agino bwla. Hinkhe 6ta, 6:30 hai rogono auto sokpainai, haini bagwi chwng auto sokpainani swkangno joto ready khlaiwi paiwi tongnani nangnai chwng. Aboni bagwi onek, onek, onek dati ma bachanai khwna hinkhe. Hinkhe guys, tini ni bagwi video aswk no wngsinai, hinkhe norok tini video bahai nangjak bai khe ano comment khai sadi, tei chajak khe like rwdi, share khai di, tei subscribe khaijak rok tongkhe subscribe khai rwdi, hinkhe tini ni bagwi video aswk no wngsinai, hinkhe next vlog tubui hani hai malai lainai norok bai kwtal vlog tubui, hinkhe tini ni bagwi aswk no, hor kaham norok jottono, bye.